El monstruo del agua, el ajolote, ese anfibio endémico de México con cara de emoji feliz. Lleva unos 10.000 años en el planeta y puede vivir hasta 15 años. Nunca crece del todo, pero regenera patas y hasta partes del cerebro. Es como si tuviera modo reparación automática, activado desde siempre. Vive en Xochimilco y sonríe todo el tiempo, aunque esté en peligro de extinción. El ajolote es fascinante. Suscríbete.